Oke, sebentar Pak Wali, ada pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada pengumuman, ada nang kehilangan kunci. Kunci Honda, kunci rumah. Kalau ada, aja puik kemari. Ambulang sekali lagi. Antara kunci Honda kok, antara kunci rumah. Antara kunci auto. Ambo simpan saja dulu ya. Beko, kalau ada kehilangan kunci, japui kemari. Oke. Kalau besok pagi kebelangan tiang japui lagi kena ke Senayang. Oke. Ayolah, tabang alang. Kunci yang ngomong tak ada kunci ru umat tolong adida apu isa malam aku tolong adida apu isa malam ko oi tukang ko opi kami ba ana siapu
onde nai ala 5 tahun lai bisu amanca alana wali sawa alunto enanata saromana pa arianda noe nana baju kuning yang maasona itu Pak Desa itu kabana denai tarimo itu kabana denai tarimo Oi tanyo ka Pak Desa onde daerah sona kini onde ibu PKK nyo Allah ado tanyo ka Pak Desa ibu PKK nyo Allah ado ima bagi irau mencari lagi nan kalah ang suang main lagi iwoi nana talang ang suang main lagi Bali minta lalaku awak ade garang kabasu awak ade garang kabasu Oi bangkai kandungan kini salah tak sajo ai kini lau salah tak sajo oke dia kandak seketek surang tu ada sekali-sekali basuh